szereg dróg, mieniąc się jedną połową tęczy. Wyglądają jak rozsypane róże wszelkich barw. W stawie drżą złote plamy. Rząd drzew odbija się w nich różnie. Wierzba mgłą siwą, czerwona leszczyna skrzydłem motyla. Topole ciemnymi kolumnami. Skośne, marmurowe schody prowadzące ku wodzie odbijają się w głąb i w przeciwną stronę niż prowadzą, tworząc klin. Zdarte liście wierzby płyną jak dżonki wiatrem popychane. Wysoko przelatujące samoloty suną przez głębinę jak czarne płotki małą gromadą. Woda żyje, drzewa budzą się dzisiaj. Wieje bowiem wiatr, który różni się od innych jak chuchnięcie od dmuchnięcia. Z głębi piersi natury płynie to serdeczne chuchanie, wiatr chalny. Kto jeszcze nie wypowiedział swojej miłości, zdradzi się z nią w taki dzień. Oto jest niekalendarzowy powrót wiosny. Wiosna kaprys, wiosna łaska. Możemy się jej wszędzie i zawsze spodziewać. Tej wiosny niezależnej, zarówno w zimie, jak i w setnym choćby roku życia. Dziękuję. Strojna parada zbiegnych spódniczek, obroty, skręty, których nie zliczę. Wyskoki w górę, w dół opadanie, chwytanie dziewczyn, motyle w taliach, chołupce, dygi, figur bez liku i fruwające aż do sufitu. Kolorem falban, troczek, zapasek, czepków, warkoczy, wstążek z atłasu, jak chiński wachlarz lub karuzela, koło fortuny jak barw feria i furkotanie halek pod spodem, spódnic nadętych jak parasole. Tupanie nóżek, wdzięczne przegięcia, ukłony, wzloty i przyklepnięcia, że aż wiatr w uszach od wirowania i migot w oczach od ich pląsania. Usta jak maki, jak chabry oczy, przeliczno-płowe dziewcząt warkocze, jak w zbożowym łanie zakwitły, dzisiaj nad Liwcem, zawsze nad Wisłą. Całość jak polskie najczystsze piękno, gdy można patrzeć na ich występy. Aplauz na stojąco, brawa bez końca. Zespół Mazowsze właśnie dał koncert.